Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз Цыбыртӕн абон эфиры. Ноябры кӕронмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндагӕй 10 километры дӕрддзӕг. Знауыры районӕн стыр экономикон зиан хӕссы африкӕйаг емынӕ. Ветеринартӕ амонынц, низӕй куыд хъӕуы хуыты бахизын. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты хъомылгӕнджытӕ. Таможнӕйы комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн. Уый ӕрдзырдта Евразиаг экономикон цӕдисы барадон нормӕты фӕдыл, афтӕ ма фехъусын кодта рӕстӕгмӕ ВОЗ цал адӕймаджы фехӕлдтой, уыдӕттыл. Ацы азы райдианы ист ӕрцыд Евразиаг экономикон цӕдисы таможнӕйы ног кодекс автотранспорты хицӕн ныр йӕ бон у рӕстӕгмӕ ВОЗ-йӕ ӕввахс адӕймӕгтыл сфидар кӕнын ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл дӕр уыцы автотранспортыл 6 мӕйы цӕуын. Гражданин Южной Осетии и другой иностранный гражданин может передавать транспортное средство в Российской Федерации после оформления декларации другим иностранным гражданам, конечно же, в том числе и гражданам Южной Осетии, транспортное средство без соответствующих документов. Но когда будут передавать именно близким родственникам, то при себе должно быть или свидетельство о браке, или свидетельство о рождении, подтверждающее это близкое родство документ. Таможнӕйы ног кодексмӕ гӕсгӕ автотранспортыл фӕткхалӕн цау ӕрцӕуыны рӕстӕджы бӕрндзинад хӕссы машинӕйы хицау нӕ, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы шофыр чи у, уый, банысан кодта таможнӕйы комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат. Таможнӕйы ног кодексмӕ бирӕ ивындзинӕдтӕ хаст не рцыд. Куыд ныры онг, афтӕ та ныр дӕр ӕмбӕстӕгтӕ ӕрласынц машинӕтӕ ӕмӕ сӕ сфидар кӕнынц таможнӕйы комитеты. Уый фӕстӕ сын лӕвӕрд ӕрцӕуы номыртӕ. 2010 азӕй фӕстӕмӕ Зӕрӕмӕджы таможнӕйы пункты сфидаргонд ӕрцыд 60 000 рӕстӕгмӕ ввозы. Закъонмӕ гӕсгӕ, рӕстӕгмӕ ввоз лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыцы машинӕтӕ аз иу хатт уӕддӕр хъуамӕ ахизой Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны сӕрты. Фӕлӕ машинӕты хицӕуттӕ ацы закъон не ххӕст кӕнынц. На сегодняшний день невывезенными остается 2889 транспортных средств из Российской Федерации по истечению срока ввоза. Из этих 2080, да, 889 транспортных средств уже таможня подала в суды 145 дел. И на основании вступления в силу этого кодекса из 145 были привлечены только 69 человек. Остальные были эти иски аннулированы и отозваны, так как они являлись или близкими родственниками, или вот на основании этого они были, так сказать, амнистированы. Таможнӕйы комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕхиуыл ввоз чи сфидар кӕны, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ сӕхимӕ исынц стыр бӕрндзинад. Я уже обращался через телевидение к нашим телезрителям, чтобы больше никогда не поддавались на уговоры родственников, знакомых, друзей, которые просят ваш паспорт, там, и после чего оформляется транспортное средство, так как в последующем на него ложится, на человека, на которого был выписан ВОЗ, ложится административная ответственность. И те транспортные средства, которые ввезены для личного пользования в Российскую Федерацию, будут или арестованы, а если транспортные средства не найдены, тогда через суд с них взыскивается та сумма, которая положена для таможенной чистки, то есть в простонародье растаможки того транспортного средства. Это может быть и 500 тысяч, и миллион, и полтора. Автотранспорты хицау йӕ машинӕйыл ӕнӕзакъон архайд куы саразы, уӕд ввоз фидар кӕуыл у, уыцы адӕймагӕн фӕзыны проблемӕтӕ. Фыццагдӕр уый ӕмӕ йӕ нал бауадздзысты Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ. Ахӕм адӕймӕгты фӕдыл ӕппӕт информаци бадӕттынц Зӕрӕмӕджы таможнӕйы комитеты арӕнгӕрон управленимӕ. Уже 4-5 месяцев мы ищем таких лиц. Нашли мы уже 24 человека. И транспортные средства, и эти материалы были переданы. И Куда, в эти, суд? Не в суд, в ФТС. И эти задолженности были с них сняты, так как бывают такие моменты, что люди или забывают сдавать временный ввоз, или сдают, и бывает и по вине таможенных органов, которые теряют и не снимают с них ответственность эту. Ну. 9 ноябры ӕппӕт амалиуӕггӕнджытӕн сӕ бон у ӕмбырды хайад райсын. Ӕмбырды дзырд цӕудзӕн Зӕрӕмӕджы ӕмӕ Уӕллаг Ручъы таможнӕйы постыты ӕмбӕлон документтӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Ӕппӕт фарстытӕн дӕр дзуаппытӕ дӕтдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон таможнӕйы службӕйы ӕмӕ Цӕгат Кавказы таможнӕйы управленийы кусджытӕ. Чысиаты Алинӕ, Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндаджы иу хай арӕзт ӕрцӕудзӕн ацаз. Ноябры кӕронмӕ фӕндагӕй 10 километрыл ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн асфальт. Кусджытимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Куыст иу уысм дӕр нӕ лӕууы. Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндагӕй 10 километры эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ноябры мӕйы кӕрон. Фӕндагыл фембӕлӕн ис бирӕ уӕзласӕн машинӕтыл. Сӕ иутӕ ласынц арӕзтадон ӕрмӕджытӕ, иннӕтӕ та здӕхынц арӕзтады бынатӕй. Ныры онг уал фӕндагӕй асфальтгонд ӕрцыд 6 километр ӕмӕ ӕрдӕг, иннӕ хай та цӕттӕ кӕнынц асфальт ӕвӕрынмӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕмӕ кусджытӕй сты ифтонг. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ма ӕркодтой Къуайсайы цӕрджыты дӕр. Ахӕм хуызы сын фадат радтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ бакусынӕн. Фӕндаг арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Йӕ арӕзтадмӕ йын ӕрывнӕлдтой ацы аз апрелы мӕйы ӕмӕ сын ныридӕгӕн бантыст дзӕвгар куыстытӕ бакӕнын. Нӕ куыстытӕ уыдысты земработӕтӕ, стӕй подготовка дорожной одежды, нижнего слоя, верхнего слоя, бетонный куыстытӕ, водопропускной трубатӕ сарӕзтам, берегоукрепительный куыстытӕ бакодтам, лотоктӕ вӕрӕм, асфальт мӕнӕ. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, 2015 2017 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты капиталонӕй цалцӕг кӕй ӕрцыд фӕндагӕй 12 километры Хъемултайы онг. Уый фӕстӕ Къуайсайы цӕрджытӕн сӕхи ӕмӕ республикӕйы президенты фӕндонмӕ гӕсгӕ фӕндаг аразын райдыдтой цӕрӕн пункттӕй. Фӕндаджы уагӕвӕрд ӕмӕ домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕ ацы хай дӕр ӕнӕхъӕнӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн. Метрологи ӕмӕ стандартизацийы комитеты кусджытӕ асфальты гъӕд бабӕрӕг кӕндзысты, хӕххон уавӕртӕ ӕмӕ домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый тыххӕй дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой ноябры мӕйы кӕронмӕ. Фӕндагаразджытӕ ныфс куыд ӕвӕрынц, уымӕ гӕсгӕ сын сӕ куысты проблемӕтӕ нӕй, ӕмӕ фӕндаджы ацы хай арӕзт фӕуыдзӕн афоныл. Ныртӕккӕ 10 километр 6 километр ӕмӕ ӕрдӕгыл ӕвӕрд ӕрцыд асфальтӕй дыууӕ цъары. Иннӕ 3 километр ӕмӕ ӕрдӕгыл дӕр уагъд цӕуынц асфальтмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Куыстытӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ацы фӕндаджы фадыг эксплуатациимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа афоныл. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ фӕстӕмӕ ӕрӕвнӕлдтой Дампалет ӕмӕ Монастъеры хъӕутӕм фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Фӕнд кӕнынц куыстытӕ дыууӕ къуыримӕ бакӕнын. Сӕ куысты тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ Дампалет ӕмӕ Монастъеры хъӕутӕм фӕндаджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой августы мӕйы. Сцалцӕг кодтой фӕндаджы иу хай, фӕлӕ сӕ уый фӕстӕ бахъуыд техникӕ ӕндӕр бынатмӕ Джеры фӕндагмӕ ракӕнын. Фӕндаг сцалцӕг кӕныны куыст фӕцис афоныл. Ӕппӕт куыст дӕр баконд ӕрцыд Джеры дзуары бонты хӕдразмӕ. Ныр та Дампалет ӕмӕ Монастъеры хъӕутӕм фӕндаджы арӕзтады куыст фӕстӕмӕ сног кодтой. Но трудности заключаются в том, что техника наша нуждается в ремонте. Какую-то часть мы отремонтировали, будем ремонтировать и дальше. И будем делать наши дороги хорошими, чтобы наше население не жаловалось и всегда нас просило уже другие вещи делать. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц дыккаг бон, фӕлӕ сын ныридӕгӕн бантыст бирӕ саразын. Фӕндаг раст кӕнынц ӕмӕ йыл калынц хуырдур, кӕцыйы къахынц сӕхӕдӕг. Практикӕ куыд равдыста, уымӕ гӕсгӕ уый у фидардӕр ӕмӕ лӕууы фылдӕр. Ацы хъӕуты цӕрджытӕ бирӕ рӕстӕг тыхстысты сӕ фӕндаджы уавӕрӕй, уӕлдайдӕр та зымӕгон ӕмӕ къӕвда рӕстӕджыты. Ныр сын ӕхсызгон у, кӕй цӕудзысты ног конд лӕгъз фӕндагыл. Фӕндаг нӕм нал уыди. Ӕндӕр аз ӕй ныххафтой, кредитӕй ныххафта, фӕлӕ цъыфбоны рацауӕн нал уыди фактически ма. Эринц благодаря новому руководству асы ибон къуыритӕ нын ӕй ныккалдтой. Фӕзӕбӕхдӕр конечно, фӕндаг, иу дӕр все нормально. Стыр бузныг, чи ацарӕзта, чи бадтӕхсти уыцы хъуыддагыл, уыдонӕн иуылдӕр. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бибылты Валери куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрды ис фӕндаджы ацы хайы арӕзтад дыууӕ къуыримӕ бакӕнын. Тедеты Роза Тъехты Сима Хъоцыты Александр информацион рауагъта абон. Ацы сӕрд та Знауыры районы фӕстӕмӕ фӕзынд африкӕйаг емынӕ, уый экономикон зиан ӕрхаста районы цӕрӕг адӕмӕн. Ацы низӕн хос нӕй. Хуыты низӕй бахизын куыд хъӕуы, уый цӕрджытӕн амонынц хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ. Ацы аз июны мӕйы Знауыры районы фӕзынд африкаг емынӕ ӕмӕ апырх цалдӕр хъӕуыл. Уымӕ гӕсгӕ кӕд ацы районмӕ фылдӕр хъусдард здӕхт цӕуы хъӕууон хӕдзарады министрады рдыгӕй, уӕддӕр хотӕ фӕрынчын вӕййынц. Хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Джиоты Эдуард ӕмӕ республикӕйы сӕйраг фосы дохтыр Тедеты Ацӕмӕз радон хатт ӕрцыдысты Знауыры районмӕ. Фембӕлдысты Знауыры районы сӕйраг ветеринарон дохтыр Хъотайты Хсаримӕ. Уый сын радзырдта африкаг емынӕйы фӕдыл район цы уавӕры ис, уый фӕдыл. Уый фӕстӕ Знауыры районы милицийы кусджытимӕ азылдысты хъӕутыл, цӕмӕй аныхас кӕной хотӕ чи дары, уыдонимӕ. Дӕ хотӕ куыд сты? Тӕмӕ сӕ Диахузунысту мӕнӕ нисфӕзынди африканская чума. Нахуытӕ куройӕтты фӕрынчын сты, мӕнӕн бой мосарожыдтӕмӕ, сӕмӕй ивӕрзуй. Хотария кушы да бирӕгътӕ бухарынч кушы кушы мӕнӕн Бостоноваин бойдонч мидӕгӕй. Дамацаини курожанс. Фананай бофаджахстуштудом, мӕнӕй домганан тама боштудом, тама хизуйман николар царожан. Ветеринарты фыццаг домӕн у, цӕмӕй хотӕ дарой кондӕй ӕмӕ сӕ афтӕмӕй бахизой низӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы домӕн алчи нӕ байхъусы, фӕлӕ се хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ хотӕ уынгмӕ нӕ уадзынц ӕмӕ архайынц, цӕмӕй сыл низ ма бахӕца. Ахӕм мадзӕлттӕ кӕд рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд фӕцӕуынц, уӕддӕр бирӕтӕ нӕ байхъусынц ветеринартӕм ӕмӕ рауадзынц сӕ хотӕ ӕддӕмӕ. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хотӕ хызтысты фӕндӕгтыл хӕдзӕрттӕм хӕстӕг бынӕтты. Фӕджаска Сецовитра во фӕджаста, мӕ духтур во фӕджаста, дӕр во фӕджаста, фӕлӕ. Сецовитра во фӕджаста. Päivä benoade koldima, ribotta dımgara sistoin vorsa. Öskat benosman nelaskat fusani. Nagarizani. Шо донесте? Иу ӕрцахуӕсымӕ фунчкабел. Хотӕ мидӕг дарын у иунӕг фӕрӕз африкаг емынӕйы ныхмӕ тохы. Къӕбулты Шермандийӕн ис цалдӕр хойы. Низ сыл куы бахӕццӕ, уӕд уый стыр зиан уыдзӕн бинонтӕн ӕмӕ хӕст кӕны ветеринарты фӕдзӕхст нӕ сӕ уадзы уӕнгмӕ. Знауыр районы шалдар хотты бафӕдзӕхстам. Хайуртыккам хатташы процедура тыкка хотса бафӕдзӕхстам шамай сӕ хоты маважуй. Ма мӕ ху фӕндаг розестам, на масафе точно на хусенч. Сӕ хота фиахт кӕнӕм байдонч. Тожесан къухфыстӕр райстам. Мӕнӕ мӕ бортӕй бафӕдзӕхстам сӕ, кӕд исты бӕргӕ хишотта исты решени крохас исту. Чи нӕ нӕм хъусы, йӕ хоты тӕмӕ чи ожена, айдон кӕнӕ штрок фӕкӕникку кӕнӕ. Исты сын хъуыды хъӕуы. Мадаме курӕг дӕн нӕ просто принципе ӕргӕвдынӕн чи бӕзына, айдон ӕргӕвд, тошени за хус нӕ. Ма соргӕвдут, шаман зион мо вахишан дарас, пойдоджи кӕн, туахада вахиджи. Районы цӕрджытӕй дарддӕр дӕр ветеринарты фӕдзӕхст чи нӕ ххӕст кӕна ӕмӕ йӕ хотӕ уынгмӕ чи уадза, уыдон ныхмӕ ис цӕудзӕн карз мадзӕлттӕ суанг ивары онг. Алы цӕрӕн пункты дӕр ис йӕхи фадыгон ветеринар, кӕцы бӕрӕг кӕны хотӕ цы уавӕры сты, уый. Ныр районы сӕвӕрдтой карантин. Знауыры районы паддзахадон инспекцийы управленийы кусджытӕ Ауневы хъӕуы ӕруромынц машинӕты ӕмӕ бабӕрӕг кӕнынц, хойы фыд ласынц ӕви нӕ, уый. Районмӕ бацӕуӕны ӕвӕрд ӕрцыд дезинфекцигӕнӕн барьер. Йе сконды ис 3-процентон формалин. Африкаг емынӕ у хотыл хӕцгӕ вирусон низ ӕмӕ хаст цӕуы иуыл тӕссагдӕр низты къордмӕ. Ацы низ адӕймагӕн тас нӕу. Африкаг емынӕйӕн хос нӕй. Йӕ ныхмӕ тохы иунӕг фӕрӕз у ӕрмӕстдӕр карз карантинон мадзӕлттӕ райсын. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты хъомылгӕнджытӕ. Ацы професси куы нӕ уарзай, уӕд сӕ никӕмӕн суыдзӕн йӕ бон бакусын. Уыдон ныййарджыты ӕмрӕнхъ стыр хайбавӕрд хӕссынц рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ. Тема дарддӕр кӕны Тедеты Роза. Приятного аппетита! Бирӕ професситы хсӕн ис ахӕм професси дӕр, хъомылгӕнӕг. Уыдон абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы професси адӕймагӕй домы уӕлдай бӕрнон ахаст, хӕрзӕгъдау ӕмӕ сабыр, фӕлӕ уыимӕ иумӕ фидар удыхъӕд дӕр. Алы бон дӕр ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты бакӕнынц сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ ӕмӕ сӕм изӕронг сӕ хъус дарынц хъомылгӕнджытӕ. Бирӕтӕ сӕ цард дӕр снывонд кодтой сывӕллӕттимӕ куыстӕн. Хъомылгӕнинӕгтӕй бирӕтӕ сӕхӕдӕг дӕр систы ныййарджытӕ. Фӕлӕ хъомылгӕнджытӕ дарддӕр дӕр сӕ иузӕрдион куыст кӕнынц сабиты хъомыл кӕныны хъуыддаджы. Ахӕм адӕймӕгтӕй сӕ иу у Гӕззаты Мзия. Уый ацы къабазы кусы 30 азӕй фылдӕр. Педагогон институт куы фӕдӕн, уӕд уый фӕстӕ райдыдтон кусын ӕвдӕм цӕхӕрадоны Целиниковы Мӕ мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тыхджын цӕуы, ӕз уарзын сывӕллӕтты. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, сывӕллӕттӕ чи нӕ уарзы, уый хъуамӕ ма ӕрбацӕуа сабидонмӕ кусынмӕ. Мӕ райгонд дӕн мӕ куыстӕй. Сывӕллӕттимӕ иумиаг ӕвзаг куы ссарай, уӕд тынг ӕнцон у семӕ кусын. Хъуамӕ дӕ цӕстӕнгасӕй дӕр сывӕллон хата мӕ дӕ ӕмбара. Мӕ уыцы контакт, мӕ уыцы ӕнгомдзинад хъомылгӕнӕгмӕ сывӕллӕтты хсӕн куыннӕ уа, уӕд уым куыст нӕ цӕудзӕни. Нырма хӕрзчысылтӕ, фӕлӕ ныридӕгӕн ног уавӕртӕ ӕмӕ ног дуне. Сывӕллӕттӕ алы хатт дӕр зынтӕй фӕцӕуынц сабидонмӕ. Фӕлӕ хъомылгӕнджыты фӕрцы, кӕцытӕ сын аразынц ӕппӕт дӕр, цадӕггай ӕрцахуыр вӕййынц. Хъомылгӕнджытӕ сты ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытыл баст у сывӕллон хӕрзчысылӕй цы хъомылад райса, уый. Растдӕр уыдон ныййарджытимӕ иумӕ сабиты ахуыр кӕнынц, цы у ӕвзӕр ӕмӕ хорз цы у, ууыл. Сывӕллон куыд рӕзы, афтӕ дзы рух дӕр фӕвӕййы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны йӕ хъомылгӕнӕг. Фӕлӕ уыдон та, кӕд бирӕ сывӕллӕтты хъомылгӕнджытӕ уыдысты, уӕддӕр, уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, хъуыды кӕнынц алкӕцы сабийы дӕр, уымӕн ӕмӕ сыл бахардз кӕнынц бирӕ тых. Сывӕллӕтты хъуамӕ уарзой, афтӕмӕй семӕ кусай. Сывӕллӕтты куы нӕ уарзой, уӕд сывӕллӕтты цӕхӕрадоны кусын дӕр ӕмӕ скъолайы дӕр тынг зын. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ нӕ республикӕйы хъомылгӕнджыты фӕлтӕртӕ кӕй ивынц кӕрӕдзи, кусынмӕ ӕрбацӕуынц хӕрзӕвзӕнгтӕ дӕр. Сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты бирӕ азты чи фӕкуыста ӕмӕ дзы хӕрз ӕрӕджы кусын чи райдыдта, уыдон абон се ппӕт дӕр исынц арфӕйы ныхӕстӕ. У нас в системе дошкольного образования в республике работает 708 человек. И вот эти люди на сегодняшний день работают на благо наших детей. Это великая ответственность. Каждый день смотреть за ребенком, учить его, осуществлять образовательный процесс, потому что это очень важно на начальном этапе образования дать ребенку вот эту основу. И вот этим делом занимаются наши работники дошкольных образовательных учреждений. Конечно, безмерны наши слова благодарности в их адрес. И в этот знаменательный день мне хочется пожелать им, безусловно, большого личного счастья, крепкого здоровья, безусловно, сил и терпения в этой многотрудной работе. Ацы профессийыл хӕст адӕмы куыстӕн саргъгӕнӕн нӕдӕр ис, уымӕн ӕмӕ уыдон нӕ чысыл хуртӕн, нӕ сабитӕн сӕ ныййарджыты ӕмрӕнхъ лӕвар кӕнынц мады рӕвдыд ӕмӕ уарзондзинад. Тедеты Роза Багаты Азиз информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ хайад райстой ӕнудӕсӕм аивӕдты ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Мир Кавказу-йы». Уагъд цыд Цӕцӕны республикӕйы сӕйраг горӕт Грозныйы. Фестивалы хайад истой аивадон коллективтӕ Уӕрӕсейы ӕвддӕс регионӕй. Хуссар Ирыстонӕй та Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны ирон музыкалон инструментты ансамбль «Сӕрмӕттӕ», Сланты Ацӕмӕз, концертмейстер Гӕджиты Жаннаимӕ ӕмӕ зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симды» солисттӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесы сгуыхт артисткӕ Хуыгаты Олеся ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Санахъоты Инал. Уыдон сыххӕст кодтой кафт «Уарзты сага». Культурӕйы министрады аивӕдты хайады сӕргълӕууӕг Ӕлборты Фатимӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Цӕгат Кавказы культурон форумы координацион советы уӕнгтыл кафт ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Коллективы у них выходили на сцену где-то по 30, по 25 человек, что хоровые, что оркестровые. Наши выходили, значит, только пара. Конечно, с нашим флагом представление было. И я уже занервничала. Мы сидели в первом ряду, в смысле все вот официальные представители, руководители. Я немножко нервничала, потому что мы работали 11-м номером, и уже там прошли по 30, по 50 человек. Говорю, как это будет смотреться? Вот не потому, что это мои родные люди были, это наши были. Они не знают до сих пор, это что за фокус такой был, но они настолько вдвоем заполнили эту сцену. Вот это был единственный номер, без ложной скромности, когда весь вот этот, ну, залом не назовешь, вся эта площадь сидячая встала на ноги, и это единственный коллектив, которому аплодировали стоя и кричали «Браво!». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 10. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 12. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 21 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 12. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Thank you.